Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Przyjdź, Duchu Święty, i zapal w nas płomień Twojej miłości i Pańskiej bojaźni. Daj nam usłyszeć Twój głos tajemniczy w naszych sumieniach. Pocieszycielu, niech blask Twój rozproszy mroki umysłów i serca ożywi. Ty bowiem jesteś jaśniejszy od słońca, które już wschodzi. Naucz nas, Duchu, wypełniać Twą wolę, zawsze Ci służyć w pokornym poddaniu, w każdym człowieku dostrzegać przez wiarę Twoją obecność. Uświęć owoce naszego wysiłku, obdarz pokojem i łaską wytrwania. Prowadź nas drogą codziennej wierności Twoim natchnieniom. Ojcu, Synowi i Tobie Najświętszy, chwała niech będzie na niebie i ziemi. Ty bowiem jesteś weselem i dobrem duszy człowieczej. Amen. Jesteś blisko, Panie, i wszystkie Twe przykazania są prawdą. Z całego serca wołam, wysłuchaj mnie, Panie. Zachować chcę Twoje ustawy. Wołam do Ciebie, a Ty mnie wybaw. Będę strzegł Twoich napomnień. Przychodzę o świcie i wołam. Pokładam ufność w Twoich słowach. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo. W dobroci swej, Panie, słuchaj głosu mego i daj mi życie zgodne z Twoim przykazaniem. Zbliżają się niegodziwi moi prześladowcy. Dalecy są oni od Twojego prawa. Jesteś blisko, Panie, i wszystkie Twe przykazania są prawdą. Od dawna wiem z Twoich napomnień, że ustaliłeś je na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jesteś blisko, Panie, i wszystkie Twe przykazania są prawdą. Mądrość Twoja, Panie, niech będzie przy mnie i ze mną pracuje. Boże moich przodków i Panie miłosierdzia, który swoim słowem uczyniłeś wszystko i w swojej mądrości stworzyłeś człowieka, by panował nad stworzeniami, co przez Ciebie się stały, by w świętości i sprawiedliwości władał światem, a sądy sprawował w prawości serca. Daj nam mądrość, która razem z Tobą zasiada na tronie. I nie usuwaj mnie spośród Twoich dzieci, bo jestem Twym sługą, synem Twojej służebnicy, człowiekiem słabym i żyjącym krótko, zbyt lichym, by pojąć sprawiedliwość i prawa. Choćby nawet wśród ludzi był ktoś doskonały, jeśli mu braknie mądrości danej przez Ciebie, za nic będzie poczytany. Z Tobą jest mądrość, która zna Twe dzieła i była z Tobą, kiedy świat stwarzałeś. Wie, co jest miłe dla Twoich oczu i co słuszne według Twych przykazań. Wyślij ją ze świętych niebios i poślij z tronu Twej chwały, aby przy mnie będąc ze mną pracowała i żebym mógł poznać, co jest miłe Tobie. Ona wie bowiem i rozumie wszystko. Moim czynom będzie mądrze przewodziła i ustrzeże mnie dzięki swej chwale. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mądrość Twoja, Panie, niech będzie przy mnie i ze mną pracuje. Wierność Pana trwa na wieki. Chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy,
bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wierność Pana trwa na wieki. Czyńcie wszystko bez szemrań i powątpiewań, abyście się stali bez zarzutu i bez winy jako nienaganne dzieci Boże pośród narodu zepsutego i przewrotnego. Między nimi jawicie się jako źródła światła w świecie. Wołam do Ciebie, Panie, Ty jesteś moją ucieczką. Wołam do Ciebie, Panie, Ty jesteś moją ucieczką. Działem moim w krainie żyjących. Ty jesteś moją ucieczką. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wołam do Ciebie, Panie, Ty jesteś moją ucieczką. Oświeć, Panie, wszystkich, którzy mieszkają w mroku i w cieniu śmierci. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oświeć, Panie, wszystkich, którzy mieszkają w mroku i w cieniu śmierci. Z ufnością módlmy się do Boga, który wywyższył Maryję, Matkę Chrystusa, ponad wszystkie stworzenia w niebie i na ziemi. Przez zasługi Matki wysłuchaj nas, Panie. Miłosierny Ojcze, dzięki Ci za to, że nam dałeś Maryję jako Matkę i wzór postępowania. Za jej wstawiennictwem uświęcaj nasze serca. Przez zasługi Matki wysłuchaj nas, Panie. Ty sprawiłeś, że Maryja pilnie słuchała Twego słowa i była Twoją wierną służebnicą. Za jej wstawiennictwem udzielaj nam owoców Ducha Świętego. Przez zasługi Matki wysłuchaj nas, Panie. Ty umocniłeś Maryję, gdy stała pod krzyżem i przez zmartwychwstanie swego Syna napełniłeś jej serce radością. Za jej wstawiennictwem dodaj nam siły w utrapieniach i utwierdzaj naszą nadzieję. Przez zasługi Matki wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże, Ty jesteś naszym Stwórcą i źródłem naszego zbawienia. Uczyń całe nasze życie pieśnią ku Twojej chwale, abyśmy w niebie mogli nieustannie Ciebie wielbić. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.